Karo bânnè ana' rajâ, tapi lewat proses pemilihan demokrasi. Can bhâsa Inggrisnya democracy itu kan artinya is government of the people, by the people, and for the people. Bâjâ aghellâ' empèyan arè bhâsa Inggris, ya. Nah, bhender ta' bhender, kok abhânta'a sè dhâri dâ' remma. Jadi dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Itu maksudnya. Ma' la dâ' sakalè jhâjhâna masih kèra bâddhâna malolo. Para hadir, para rabu, empèyan jangan menuntut banyak. Jangankan empèyan jhâjhân, ya engko' èberri' aèng malolo kèya molaè ghellâ'. Orèng cè' la cèr-cèr molaè bâri' rowa èberri' aèng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa èranyèngè polè, ya? Volumena jiyâ nyarèng. Paranyèng. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Di sekitar kita ada banyak bencana. Lumajang misalnya ada erupsi Gunung Semeru. Korbannya luar biasa, bukan hanya harta benda. Orèng nèka terpanggang hidup-hidup. Jadi identitas manusianya sulit untuk ditemukan namanya. Karena ketika ètemmo, karè tolang dengan bathok kepala. Di Jember ada gempa. Di Bondowoso sering terjadi angin puting beliung, Tamanan, Lojajar, Situbondo kemarin. Ghulâ 3 hari ada di Bali. Kemudian di Papua, NTB kemarin juga ada gempa yang luar biasa. Alhamdulillah, neng è Taman Krocok dinna' rèya monèngan, ènggi? Èparèngè salamet, alhamdulillah. Lebbi alhamdulillah, Pak, nèka, Stapa nèka. Sapa nyamana, Pak Stapa? Sutapa. Dhâddhi polè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Torè ghulâ ngolok salam polè, jawab kompak, ngabâs ka ghulâ empèyan. Jhâ' du'-nondu'. Mon du'-nondu' empèyan ngèddhâ, wah, marè neng kantong, ya. Coba ngabâs. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghulâ senneng mon kompak, sanajjhân paya nèka, jhâ-kajhâ. Ghulâ baru saja dua pelaksanaan kegiatan pengajian, dhâri Bisoki ghulâ. Nèka jam ketiga. Tadi malam kaulâ neng Lombok Kulon. Sama dalam rangka tasyakuran desa. Sè ngonjhâng kaulâ èsto para rabu sadhâjâ jhârâng, oleh karena memang ghulâ ngala' dâ' lowar. Kemarin nèka para rabu sadhâjâ di samping di NTB juga, Denpasar, Bali, Grogak, neng Singaraja. Nèka sakejjhâ' ghi' kaulâ èonjhâng dâ' ka Sapeken. Nèka Sumenep. Ada tiga pulau yang sangat jauh dari Sumenep. Ada Pulau Tunduk, ada Masalembu. Nèka jauh, ghulâ ta' endâ' mon ngangghuy kapal bâbâ. Akhirnya masyarakat sana kompak menyewakan pesawat untuk ke Malik. Susi Air yang isinya 12 orang khusus rombongan kaulâ. Jadi pesawatnya tok, èonjhâng ka sènèka ghulâ 80 juta pantar. Pulangnya 160 juta. Beda ghi' ka kiyaèna bârâmpa. Arè neng è dinna' rèya bârâmpa juta parè kangko. Tapè karena cinta abâ' hadir, alhamdulillah. Tanya saja ka sekretaris nèka. Nèka ghi' buru Kiai ajunan nyonjhâng ka Kangean, Yai. Kalau Kiai mau, langsung saya transfer. Berapa? Sekali undangan ajunan 20 juta ka'dissa', Kiai. Jadi ya, bhânding ko'. Tè kadâ' jhung, kèr-pèkkèr engko' ghi' ko'. Iyâ, mon toron dâri 20, Sutapa bhâi soro makkèlè engko' ka dâssa' ko'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang sangat saya muliakan beberapa tokoh-tokoh agama, guru ngaji sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, seluruh jajaran pemerintah setempat, terlebih kepala desa terpilih, Saudara Sutapa beserta perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ banggakan, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Allah kaulâ bisa hadir. Kemasan acaranya dalam rangka tasyakkuran desa. Bener ya? Apa dia? Macellep atè. Wuh, ma' dâ' judullè. Tè, ko' ngadhep ka dâ' enna' bhâi, ma' repot, Mas. Oh, macellep atè dengan bersolawat. Berarti rè panas molaè ghellâ'. Para hadir, para rabu, begitulah memang Indonesia. Para hadir, mènabi dhimèn Indonesia itu negara kerajaan. Kalau kerajaan itu tidak ada pemilihan, jadi faktor gen, keturunan. Di mana dia menjadi anak raja, gendheng ta' gendheng pagghun dhâddhi raja. Arèya mon negara kerajaan. Tapi sekarang berubah republik, demokrasi. Mènabi dhimèn ada kerajaan Sumenep, ada kerajaan Yogyakarta, ada kerajaan Sriwijaya. Kalau dulu masih ada Joko Tingkir, ada Joko Tole, mangkèn kan Jokowi, pon. Aro bânnè ana' raja, tapi lewat proses pemilihan demokrasi. Can bahasa Inggrisnya democracy itu kan artinya is government of the people, by the people, and for the people. Bâjâ ghellâ' empèyan arè bahasa Inggris, ya. Nah, bhender ta' bhender, kok abhânta'a sè dâri dâ' remma. Jadi dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Itu maksudnya. Siapa Sutapa? Ya rakyat Moningan. Calon-calon semuanya dari rakyat sini. Yang memilih siapa? Ya rakyat. Dan ketika jadi, ya untuk rakyat. Itu loh maksudnya demokrasi. Dan pemilihan itu tidak boleh satu dalam undang-undangnya. Minim dua. Paling banyak ya lima. Mon sè adaftar sasanga' mesti gugur tello', mesti lèma' paling banyak. Jadi itu sudah aturan yang dicipta oleh pemerintah Indonesia. Sè maonèng empèyan ngghi, bâ ghulâ bâ'-jubâ' nga' nèka, nèka ghulâ Dewan Suro PKB Bondowoso. Dhâddhi sè kabbhi rèya, sè calon harus lewat ghulâ. Enten mè' soghi her-dèher napa ghulâ kakato bân dhiyâ. Ah, ngabâs kadâ' jâ, aduh, la lesso kok ngabâs akhir ya. Dhâddhi para rabu sadhâjâ, minimalnya begitu. Lah, namanya calon itu ada dua atau ada tiga, pasti pilihan masyarakat itu akan berbeda-beda. Karena strategi pemenangan macam-macam. Tapi hebat Sutapa. Ghulâ bâng-tèmbhâng aberri' pèssè ka empèyan. Ghulâ ngèdingngaghi. Tapè marè ghânèka empèyan pas èghâbâ'in maènan bân ghulâ. Saya jujur saja. Ghulâ ta' aberri' napa ka empèyan, tapi 5 tahun, 7 tahun ke depan, saya menjadi khaddam, khadimul ummah. Saya akan menjadi pelayan masyarakat ka'dinto. Jadi kalau cuma pemberian 200, 400, sangat mudah ka patèngghi. Untuk kemudian mengembalikan ghânèka, bhender jân ghellâ'. Palèng sè tempel empèyan capo' 200, 300. Artèna sè èobek 7 taon empèyan, pas marè ghânèka. Ngo'-ango'an la padâ jujur, saya tidak harus meminta apa-apa, tapi tolong saya jaga ke depan untuk kebaikan Moningan secara bersama. Ghânèka bagus ghânèka. Sè nomor dua, Sutapa, lillah karena Allah. Engko' acalon karena niat ibadah. Ghânèka ghulâ sennengnga. Pandawa rè. Si Pandawa. Ya, colo'an Pandawa rè, coba deh. Dhâddhi ghânèka carana. Ghânèka bagus. Mèlana para rabu sadhâjâ, la nyamana pèlèyan mestè ta' padâ. Yang satu kemudian dapat sekian, yang satunya dapat sekian. Tapi ingat, demokrasi itu siapa yang terbanyak, itulah yang jadi. Jangankan 80 lebih, sèttong pagghun mennang. Iyâ, mon jhâ' sakènga padâ, ya harus ada pemilihan ulang. Di Sampang sering sekali dua kali pemilihan. Kenapa? Iyâ padâ, ollèna ro padâ. Èolang polè, sampè' nger-takalenger lang-ngolang rèya malolo dâ' iyâ rowa. Alhamdulillah, dinna' ta' mèn lang-ulangan malolo nga' rèya. 80 jadi. Lah, bagaimana caranya, Kiai, ketika kemudian jelas siapa yang terbanyak, ini demokrasi. Maka yang kalah harus mengakui bahwa memang saya kalah. Kenapa? Sutapa lebih banyak suaranya. Yang kalah, akui Sutapa kepala desanya. Begitu pula bagaimana caranya? Ya, Sutapa ketika jadi, ingat juga, siapa yang tidak memilih dirinya, dia tetap umatnya, dia tetap rakyatnya. Walau tentu, ya, jhâ' dâ' mangadâ', sabâb bânnè tim pemenangan sè rèya. Ya, kodhu sè pakadâ' sè mèlè, èngghi napa bhunten? Jhâ' kopa'in, ghulâ tako', ghulâ mè' jân panas, ya. Ma' la dâ' sakalè jhâjhânna masih kèrè bâddhâna malolo. Para hadir, para rabu, empèyan jangan menuntut banyak. Jangankan empèyan jhâjhân, ya engko' èberri' aèng malolo kèya molaè ghellâ'. Orèng cè' la cercer molaè bâri' ro èberri' aèng. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. La mangkèn nèka pon dhâddhi. Kalau kemarin masih terpilih, tapi ketika dilantik, nèka secara normatif, nèka pon sah pon, ta' bisa pon ambu Sutapa nèka. Walaupun dengan bermacam-macam persoalan. Ruwet la, mon la marè èlantik rè sah secara negara. Seluruh persoalan-persoalan yang ada di desa mangkèn tergantung bagaimana kebijakan kepala desa yang ada di sini. Mangkana èngonjhângaghi ghulâ mangkèn. Masyarakat rè èonjhângaghi kèya. Ya, rè dâteng, mon ta' èghighiri ta' dâteng rèya. Masa' èkakan dhibi' bân Sutapa rè ghellâ'? Iyâ la tadâ' rè, mon dâ' iyâ rè la dâ'. Pon, empèyan ngabâs ka ghulâ, jhâ' ngabâs ka rèya. Ngabâs ka ghulâ. La mangkèn nèka tasyakkuran. Kemenangan iya, memang menang sudah. Tapi persoalan program ke depan, selama 6 tahun dâ' remma sè bisa mabhâghus monèngan rèya, ayo adu'a ka Allah. Kenapa? Ghulâ ghellâ' atanya, "Adhu, ma' ghi' bâdâ sè rosak jhâlân sè dissa, Pa', dissa, Pa'?" Ghulâ ngoca' kassa'. Itu sebenarnya sudah diukur, Kiai, kemarin. Cuma karena Covid nèka, Kiai. Seluruh anggaran pemerintah, saya saksinya, cè' buru ka Covid nèka ri'-bâri'. Bukan hanya persoalan anggaran kepala desa. Semua dinas-dinas èpotong untuk Covid nèka. Mangka terus du'a ka Pangèran. Covid itu sudah meruntuhkan segalanya. Covid, ya. Jhâ' sakèng Covid, ya, rajâ jelas nampa'. Mon ta' èngkrobhudhin tapok ka bhârengngèn Covid, ya. Korang ajhâr Covid, ya, cè' molaè bâri'. Bânnè ghun pèra' ghâng-dhâghâng sè rosak, Pak. Saya kemarin ke Denpasar, banyak perhotelan yang dijual. Kenapa? Karena tidak ada turis. Mangkèn nèka bermutasi kembali nèka. Covid-19, ada namanya Omicron mangkèn nèka. Nèka para rabu sadhâjâ bâli jahat nèka bân Covid nèka. Kalau ini masuk ke Indonesia, ini bahaya. Mangkana seluruh perbatasan, bandara, termasuk juga penerbangan, dermaga, jaga ketat, orang turis, orang luar ndak boleh masuk, takut bawa penyakit nèka. Dhâddhi berrâ', ècèpo' Covid, adâ' perhotelan, tadâ' sè nempatèn, kos-kosan di kampus-kampus, di Unair, Surabaya, di Malang, nèka sobung bânnya' notop, Pak. Kenapa? Karena pendidikan ècèpo' Covid juga online. Dhâddhi ta' maso', Ju. Dhâddhi kos-kosan lo tadâ' satèya. Rogi kabbhi, biaya listrik dan segalanya. Tidak lagi orèng sè ghâng-dhâghâng jhuko' è Bali. Ini apa? Niner bandeng, Yai. Ini apa? Ini udang, Pak Yai. Sekarang macet, Pak Kiai. Sanèka ghulâ bâri', bi-nabi dhimèn abdhina ngèrèm ka Australia, ngèrèm ka Thailand, ka Jepang. Samangkèn ta' bisa, Yai. Di bandara sulit sè ngèrèma jhuko'. Akhirnya jatuh juga. Ècapo' Covid rè ghemmet pas, Pak. Bânnè ghun pèra' ghâng-dhâghâng, Pak, sè ngennes. Kèyaè ngennes ri'-bâri' rèya. Apa onjhângan sepèda sakalè, coba. Kan Engko' ngoca' jhâ' sakèng pas tageppok bân Covid, engko' tampèlèngnga sakalè pas neng kènè'. Marosak Covid rèya, bân. Tamaso' ka aspalan rèya. Ghâghâr ka ta' marè neng dhisa. Ngoca', "Sudahlah, insyaallah, Mustafa. Kor sè pentèng bâ'na bhâghus ka engko'. Abhâreng bân engko'. Saya akan bela Anda. Mon engko' pas sè andi' anggaran sèttong sa'at, dinah ma' monèngan ollè kaadâ'." Ghulâ bâri' nèka rapat di Surabaya. Ghulâ pon rapat Surabaya. Sayangnya, ka'dinto kita èlantik. Kita dapat banyak, ada yang 800, 1 miliar 600 ada. Kaangghuy plèngsèngan, prèghi, bân jhâlân. Ghulâ ngoca', hak yang saya usulkan tiga. Ka'emma? Ya, tamaso' Trebungan, Kokap, Monèngan, ghulâ ollè pèpètto'. Belum bisa, Kiai, karena belum dilantik ini. Kalau sudah dilantik, barangkali bisa. Akhirnya, bâtekka Madhurâ bân ghulâ. Sè la ghuru sinal kennal ka ghulâ patèngghi. Lah, tapè Sutapa sè ta' la kennal ka engko', yap-siap ollè kucuran-kucuran dana marè rè kadhâna'. Dâ' iyâ, moghâ-moghâ palancar marè nèka. Mangkana mon ngonjhâng engko' jhâ' ghu ma' bâri' eng-aènga' rèya malolo. Arèya dhanana rajâ sè èbâghi arèya. Arèya lalowang ya' masih du'ân dâ' sakalè ta'. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghulâ ngabâs sampèyan, cè' lebur ghulâ. Songko'en rèng mèrèng ta' tao karon. Artè bâk sompek rè la. Ngabâs rèng sompek rè ta' osa abâs dâri mowa, cokop dâri songko'. Kan ghulâ ngangghuy sè bunter. Malè ta' ètemmo mèrèng kadâ' marè satèya. Para hadir, para rabu. Larè èonjhâng Kè Malik untuk apa? Berdoa bersama. Macellep atè. Urusan kemenangan adalah urusan Allah. Tu'til mulka man tasya, ini secara agama loh. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tuzillu man tasya, biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir. Arè mon bâdâ agama. Qulillah, qul, katakan Muhammad, lillah, milik Allah, al-mulk, kerajaan, pangkat dan jabatan itu. Tu'til mulka man tasya, èbâghi pangkat jabatan bân Allah terhadap orang-orang yang dikehendaki. Arè ma' cellep atè. Dhâddhi urusan menang tidak, takdir dari Allah sudah. Paham, Pak, ghi? Makè tokor usaha dâ' remma mon cè' la Pangèran ta' ngèdinin, pagghun ta' kèra dhâddhi. Ngaghâli, ghi? Malè ta' panas atè rèya. Serra'aghi ka Pangèran, "Ya Allah, berarti kok ghi' ta' bisa dhâddhi satèya." Akui saja. Kekalahan bukanlah kegagalan. Tapi kekalahan, ayo kita mulai lagi. Kompak, abhâreng kadâ' bân sè dhâddhi rèya. Bangun Monèngan, baru masyarakat percaya. Jhâ' jhân amoso bân sè dhâddhi. Ngaghâli, ghi? Bhârengngèn kadâ' alako paghâghâ' nga' rèya. Satu, Monèngan adalah kita. Jadi, ki jangan berbicara saya. Monèngan adalah kita bersama. Bhâghussa Monèngan, bhâghussa kakabbhi. Monèngan arè cellep atè. Mèlana para rabu sadhâjâ, "Wa tanzi'ul mulka mimman tasya." Dan Allah akan mencabut pangkat jabatan terhadap orang yang dikehendaki. Pangèran mon kadhung nyabut, Pak. Ada banyak bupati yang masih belum selesai jabatannya, matè kadâ'. Paham? Mangkana jhâ' nang-tennang. Bupati Bekasi, ya, ngodâ ghi', baru saja dilantik, 3 bulan berikutnya dia meninggal. Apa ta' sehat orangnya, soghâ ghi', ma' matè, kematian tidak kemudian melihat siapa yang punya pangkat jabatan. Mon orèng cè' la dâpa' ka bâtes, camat, bupati, tamaso' presiden, matè. Karena kematian bukanlah urusan penyakit, tapi kematian adalah batas kontrak kehidupan. Paham, Pak, ghi? Orèng mon matè, ya, Pak, ta' adântè' malarat, soghi matè. Paham? Orèng mon cè' la matè, ya, Pak, ta' adântè' koros, lempo matè. Masa sè ros-koros sè ta' dhuli matè, ro? Arapa? Cè' ta' ècabut bân malaèkat. Arapa ma' ta' ècabut? Makè ta' ècabut, matè dhibi' cè' la koros, ro, molaè ghulâ. Mangkana abâ' kodhu pabânnya' adu'a ka Pangèran. Terro salamet, ayo mènta ka Pangèran. Terro bârâs, ayo mènta ka Allah. Ta' osa tako' ka Covid. Ta' osa tako' ka virus. Kenapa? Karena yang memberikan kehidupan ka ghulâ bân biyân hakikatnya adalah Allah. Iyâ, mon kèng karna abâ' rè amaskeran pas ta' matè, Pak. Bânnya' sè amaskeran matè. Pak Dadang, Bupati, napa, Situbanda, bânnè ta' amaskeran, lo. Maskerra bupati nèka bânnè nga' dhin ghulâ nèka, Pak. Mon dhin ghulâ nèka modâ, nèng 5.000. Masker ghulâ. Mon sè bupati laèn, lo, ada yang 35 juta. Ada oksigennya di dalam. Ghi' berlapis, ghi' bâdâ kacana sanèka. Tapè matè kèya nèka. Mangkana empèyan sè ta' amaskeran ngarè' tegghâr entar ka ghâl-tegghâl empèyan. Mon sè anyama rebbhâ ghânèka empèyan tegghâr entar ka bir-bibir empèyan. Ma' bârâs empèyan. Kan berarti pon Covid ceremmet ka lo'-colo' empèyan kabbhi ghânèka. Dinah la dâri parèngna bârâs bhâi abâ' odi' neng dhunnya. Mèlana payakin ka Ghustè Allah. Payakin ka Ghustè Allah. Karena kehidupan itu yang mengatur Allah. Mangkana carana dâ' remma, Kèyaè, parajâ sokkora odi', parajâ sokkora. Èpabârâs, alhamdulillah. Itu aja lah, jangan terlalu macem-macem odi' nèka. Karena ghulâ bân empèyan makè soghi, matè. Makè ghulâ bân empèyan sehat, sèttong saat matè. Makanya ketika hidup, syukuri apa yang ada. Dâ' iyâ. Pabânnya' sokkor rowa. Alhamdulillah. Èpadhâddhi manossa empèyan, syukuri. Empèyan makhluk yang terbaik. Empèyan manossa, kan? Ma' ta' nyaot, empèyan. Ma' sial ko', teppa' kapa ya adâ' ko'. Empèyan manossa, kan? Katakan, "Èngghi, Kè, abdhina manossa, Kè." Ah, ma' sial ko', ma' tadâ' sè nyaot malè ghulâ. Masa' ghulâ ngoca' para katempa-katempa sè bâdân kaulâ, kan enjâ'. Empèyan nèka manossa. Alhamdulillah, ghulâ bân empèyan èpadhâddhi manossa, kan? "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia. Palèng bhâghussa makhluk, iyâ manossa. Alhamdulillah. Ini kadhâbuna Allah, Pak, yang mencipta makhluk semuanya. Palèng bhâghus kok aghâbây makhluk, iyâ manossa. Palèng bhâghus. Kan la ontong empèyan ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan bân Pangèran. Mara, ra. Empèyan ta' èpadhâddhi mosèng, empèyan ta' èpadhâddhi kaddhâl, empèyan ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng. Alhamdulillah. La jhâ' sakèng empèyan dhâddhi wâng-ghuwâng, Pak. Empèyan ta' kèra hadir mangkèn. Arapa? Nongngep ka calattong neng dhâng-kandhâng empèyan mangkèn. Empèyan manossa. Elastisitas tubuhnya. Empèyan nèka ghâghâ, elastisitas. Makhluk sè bhâghus iyâ manossa. Mon empèyan ngabâs sapè, jhârân, aro arangka' malolo. Tapè mon empèyan, Pak, elastis, asèla empèyan bisa, ngonjhur empèyan bisa, ajrukong empèyan bisa. Nè manossa, nongngep bisa, aghentang bisa. Ghi napa bhunten? Coba ghulâ tanya jujur ka empèyan. Empèyan pernah nganalè sapè asèla? Bâ mara jujur. Enjâ' empèyan pernah nganalè jhârân sapè pas jur-ngonjhur ko'-roko'an? Adâ', Pak. Mon pas bâdâ è ampèr empèyan ngonjhur ko'-roko'an, bânnè sapè, ro. Mattowana empèyan ju'-toju' è adâ'na empèyan. Mèlana para rabu sadhâjâ mon dhâddhi manossa, syukuri. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kok dhâddhi manossa. Pertahankan kemuliaan sebagai manusia. Empèyan beri kecerdasan otak. Otak empèyan kènè' sango empèyan kaangghuy odi' è dhunnya. Ghulâ bân empèyan lahir ta' èsangoè pèssè bân Pangèran. Ghulâ bân empèyan lahir, wallahi, ta' èberri' kalambhi bân Allah. Abhângkang empèyan, Pak. Lahir tidak membawa uang 1 sen pun. Empèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun. Nangis empèyan, to' nè' bhâreng tèmor saat itu. Bâdâ dinna' sè lahir langsung akalambhiyân. Bâdâ dinna' lahir langsung asongko'an. Pas enga' Spiderman, toh, songko' di. Pas bâdâ kaèn, iyâ. Aro bânnè Spiderman, sè empa' embu' ento noro' kalowar, berarti. Adâ' masalah jârèya-jârèya. Lahir abhângkang kakabbhi, ghi napa bhunten? Lalu kalau kita mau bicara tentang kuasa Allah, anapa empèyan ma' pon akalambhiyân mangkèn? Mari kita lihat ini. Jhâ' empèyan lahir abhângkang. Ma' mangkèn empèyan pon asarongan. Ma' mangkèn empèyan pon akalambhiyân. Ma' mangkèn empèyan pon asongko'an. Pertanyaannya sedikit ini. Kalau saya tanya, "Sejak kapan Anda beli baju itu?" Empèyan pon ta' onèng. "Hari apa Anda pasang celana kamu itu? Tanggal berapa Anda beli kopiah itu?" Loppa empèyan pon. Kenapa? Terlalu banyak baju di almari Anda. Sudah terlalu banyak sarung pon neng è almarina empèyan. Artinya apa? "Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha." Andai saja kita mau menghitung nikmat dari Allah, tak mampu menghitungnya. Terlalu banyak nikmat yang diberikan oleh Allah. Kèng sayang, manossa rè dhâng-dhâng paloppan. La èopènè pamaloppa. Buktèna, ta' mèlè ropa, pagghun amoso. Iyâ. Oh, ma' tao orèng na' bân sroban. Bâjâ' ko, Pak, ko. Arè marèn ko' aterraghi polè ghân kecamatan, yâ. Mè' bâdâ ngambu' ko' marèn neng lowar. Para hadir, para rabu, sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi parajâ sokkor. Èsangoè napa manossa kèya lahir? Makè la ta' èsangoè pèssè, tapè Allah aparèng otek ka sampèyan. Èparèngè kecerdasan akal. Ini yang membuat manusia itu melebihi makhluk yang lain. Kecerdasanmu adalah kekayaan kamu. Mangkana mon dhâddhi orèng pacerdas. Jhâ' dheng-ghendheng. Otek jiyâ Allah sè aparèng. Jhârân rè pernah ngoso' sabbhân. Ma' èbâghi ka manossa, yâ, sè ngator dhunnya rèya. Ketika Allah berfirman, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Yang menjadi khalifatullah fil ard, èbâghi ka manossa, ta' èbâghi ka makhluk sè laèn. Jhârân ngoso', Pak. Bu, ma' èbâghi ka manossa. Wong dari sisi kecepatan dan kekuatan, demi Allah, manossa rè ghi' santa'an ko' lari. Tapè jhârân ta' paham kalau manusia itu punya otak, kecerdasan. Manossa rè makè ta' santa' enga' jhârân, paberka'an ta' patè kowat, tapè manossa andi' otak. Dia mampu menciptakan mesin-mesin mobil. Dia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif yang kekuatan dan kecepatan mobilnya itu diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin Strada, ada yang gesit mobil itu seperti Kijang, maka diberilah nama mobil Kijang Innova. Ghulâ nyambi Pajero, kekuatan kecepatan kuda. Sè ghellâ' 540 ghulâ mellè ghellâ'. Juta, Pak. Pas èparosa ka dâ' dâ' enna' jiyâ. Iyâ, rogi kok pas ka dâ' enna' rè mangkana. Mangkana marèn essè'an berkat apaan jiyâ macem-macem. Èman, dhung-kadhung dâpa' jiyâ la ka dâ' enna'. Èrus-turus dâri Denpasar, Bali. Bânnè dâri Beringin. Èpakarodhu' dâri Denpasar, Bali ka dâ' enna'. Èrus-turus, Bang. Dâpa' ka bungko, ma' nyabâ' berkat, matoron ma' nyaèna, patoros, Bang, ka'dinto. Jhâ' dâ' ngangsor Pajero. Coba adhu bân jhârân dâri Denpasar. Mon ta' nongngep dâpa' ka Tapang jhârân jhâ' ngoca' engko'. Artinya apa? Otak manusia lebih cerdas. Gini, mantan. Sampèyan bisa aghâbây mobil. Berapa uang Anda itu? Mangkana pacerdas. Burung juga pernah marah. Ma' èbâghi ka manossa bân Pangèran, yâ, jhâ' manossa ta' bisa ngabbher. Burung lalai bahwa di Indonesia ada orang yang cerdas, namanya Habibie, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Pak Habibie selama hidupnya, dia mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Pak Habibie loh, dari Indonesia. Èkontrak bân Jerman. Èkontrak dengan perusahaan di Belanda. Ghâbây pesawat Pak Habibie. Makè cèthak Pak Habibie nè'-kènè' nga' ro. Bisa ghâbây pesawat, Pak. Ta' tanto sè rajâ cèthak rè bisa ghâbây pesawat. Karena okoran cerdas bânnè okoran ghâbbhângnga cèthak rè bânnè. Dhâng-kadhâng sè rajâ cèthak ghu, Pak, bisa ghuring keropok, ghâbây pentol apa. Lakona ser-gluser neng è bâjân malolo nga' jârèya. Kemarin ngabâs tenang, ngabâs ghulâ bhâi empèyan, Pak. Arè urusan kecerdasan satèya rèya. Orèng sè entar ka Mekka, Pak. Dari Indonesia itu banyak per kabupaten, Pak. Dari Kabupaten Bondowoso, ghi' masa ta' lockdown sabbhân, orèng ka Mekka bân taon, ya, dari dinna' 18 bis, 20 bis, satu bisnya isi 50 itu. Èonyot sèttong pesawat, èsakonè'-kènè' pesawat. Profesor mana, insinyur mana yang menyatakan bahwa besi itu bisa terbang? Jhâ' èpèkol bhâi berrâ' bessè. Tapè orèng sè cerdas, Pak. Ya, dari Bondowoso sè 20 bis maso' sèttong pesawat. Pesawat ro palèng kènè', oso'an 400 orèng. Kalau Saudi Airlines, Garuda Airways yang dua baling-baling, ghânèka 800, lantai dua pesawat. 800, Pak, sèttong pesawat. Sèttong orèng bisa nyambi bhârâng 35 kilo. Kalè 800. Berapa ton kekuatan pesawat? Bayangkan. Take off dari Bandara Surabaya, ngabbher, dâpa' ka attas tèghâppok bân mano'. Apa can mano'? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân engko' satèya." Bong-sombong mano' jiyâ. "Yâ, ambâ' pesawat mon ta' tompes bân èr-lè'èr sè ngoca' engko' mano' jiyâ." Manossa rè cerdas. Mangkana sampèyan mon terro cerdas, ayo parajâ sokkora, bârâmpa sampèyan mon mellè otek ka Allah. Padahal sampèyan lahir la èberri' otek bân Pangèran. Jangan sombong. Karena itu pemberian dan karunia dari Allah. Sekali sampèyan sombong, ghâgghâri bâluluk bhâi sampèyan. Ghâgghâr otak sampèyan. Ju'-toju', ah. Ju'-toju'. Neng è tegghâl, sè binè nyanyian. Soro maca sholawat, nyanyian. Haredang, haredang, haredang. Pas ghâgghâr bâluluk, teppa' ka cèthagghâ. Burung sè nerrossaghi lagu, pas minsle, pas cèthak. Pas èkaloppaè, ta' tao ka bengkona dhibi'. La mangkana jhâ' bong-sombong, mon Pangèran aparèng, syukuri. Caranya bagaimana, Kiai? Ya sujud lo, Pak. Kèbâ sujud ka Pangèran. Sanajjhân abâ' bajingan, rampok sakalè, mabu' atèn, Kiai, ngaddhuwân ajâm atèn, Kiai. Tapi sekali-kali hamparkan sejadah di teggal-teggal, di ladang-ladang sebagai bentuk kehambaan kita kepada Allah. Ngala' wudhu, bhâjâ. Makè la abâ' antèngan pèng-kopèng, tapè ka Pangèran sujud pasèpa'. Ghânèka orang yang hebat. Pangèran ta' ngabâs antèng jârèya, Pak. Pangèran ta' ngabâs kalong, yang penting ibadah dan perbuatannya bagus kepada Allah. Abbâ, Sutapa nè kadhâng-kadhâng mon kadhung kacamataan, Pak. Mon pon kadhung calana'an, boh, ta' enga' rèng Muningan Sutapa nè. Enga' rèng Bandung, enga' rèng Jakarta, ka bengko ghulâ, "Assalamualaikum." "Oh, dâri ka'dimma panjhennengngan?" "Sutapa abdhina dâri Muningan, ghi." Ata kacamata, ghântheng Sutapa. Dhâddhi can action manossa rèya. Loh, tapi yang dinilai apanya? Bukan ketampanannya. Tapi amal perbuatannya. Ta' mampu khoso' abâ', mungkin sadhâkana ghâghâ. Ta' mampu abâ' apasa kaangghuy bânnya', mungkin pada posisi yang lain, nolongan orèng. Arè kèr-pèkkèr, mon ta' mampu èlakonè kabbhi, abâ' pajhât lakar meller, Kè. Abâ' pajhât lakar segghut mabu', rampok, malèng, tapè sèttong sa'at jujur dia bisa membela para tetangganya. Sabâ'-jubâ'ânna ghi' bâdâ bhâghussa. Èngghi napa enten? Bâdâ bhâghussa. Engko' makè rampok bân malèng, tapè wallah ta' pernah carpa' engko' ka orèng. Tapi itu minimal ada menjadi pegangan itu. Tapè ghulâ bânnè persoalan nyoro sampèyan dhâddhi malèng, enten. Ghi' bâ dhin ghulâ kala' jhârân-jhârân neng dinna'. Engko' nyabâ' jhârân, yâ, Kè Musabba'. Bâdâ jhârân potè, ghuru jhârânna ghulâ. Jâgâ'aghi mè' buru bâri' jhân dhâri bâri'. Aro tang dhi' aro pateppa', Pak. Aro kok mon bâdâ perrang, yâ, mon bâdâ perrang segera kèrèm ka Beringin. Engko' nompa' jhârân jisap nyapsap ka bun-tabun dhâggi' ka man-dâ'man. Ghulâ lebur ngabâs sampèyan. Ngeng-cengngeng orèng. Mungkin sè pèkkèr, "Alako apa engko' lagghu rè matè, matè." Abâ, jhâ' kèr-mèkkèr masalah kalakowan, Pak. Empèyan makhluk yang paling cerdas. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca' ta' nemmo lako, bânnè alama sè sempit, tapè otekka sè sempet bân Pangèran. Ngaghâli, Pak, ghi? Arapa ma' èsempet? Nah, karna ghulâ bân sampèyan nè korang sokkor ka Allah. Mara, è ajângnga cerdas sampèyan bân ghulâ. Sampèyan kaangghuy ollè jerruk nèka, ghun pèra' namen bighina jerruk. Bighina jerruk la buwâng la ka tana, tombu dhibi'. Korang open napa Allah? Indonesia nèka tanahnya gemah ripah loh jinawi. Namenna napa sè ta' tombu di Indonesia? Beda dengan negara lain, loh. Mon è Mekka itu hanya kurma yang hidup, yang lain tak bisa. Lah mon è dinna' rèya, namen parlo ka pao, tombu kan pao. Sè la dhâddhi kan pao, sapa sè madhâddhi bhungka? Itu Rahman Rahimnya Allah. Sè la abuwâ pao, ghâruwa empèyan èpatebbhâs pèssè, èkakan dhibi' nyaman. Mangoca' ta' èberri' rejhekkè. Empèyan mowang parsè, entar ka tegghâl, mowang parsè empèyan. Tombu kan nyèyor. Sè la dhâddhi kan nyèyor, proses, Pak. Bânnè pas langsung instan abâ' soghi. Lah, mon sèttong kan nyèyor ètamen, mon pèyah namen empèyan neng tegghâl ghâriyâ pas bânnya' nyèyor, ca'-oca'an ghun pa' 100 po'on neng ka'issa'. Maka kita tumbuh itu bersama, kata. Apana sè ta' paju? Jhânorra paju. Kèbâ ka Bali, mahal. Lèntèna kettok dhâddhi po-sapo paju. Duggâna sabâ', Pa', kèrèm ka beberapa pantai-pantai, paju ka restoran-restoran. Nyèyora paju, bahkan bhungkana nyèyora kettok dhâddhi lambhâng bân sasaka paju, Pa'. Ma' ngoca' ta' èberri' kalakowan. Orèng sè ta' patè ghenna. Èsoro namen ta' endâ', nyèyora orèng sè èpolong neng ghâl-tegghâl. Ajâriyâ jâ' ènebbhu' kèng ta' la ngabâlâ jâriyâ. Yah, èkala' taè santai malolo odi'. Para hadir, mangkana dâ' remma carana. Ghulâ ta' bisa atanè, Kè. Ghulâ ta' andi' tana, Kèyaè. Bânnya' kalakowan sè ta' osa ghâbây sampèyan andi' tana. Ka songay. Kala bânnya' songay dinna', bâto rowa pèssè, tek-tek dhâddhi koral, sagibik rowa 80.000, Pa'. Akan ada banyak orang-orang yang membangun membutuhkan batu koral. Bagaimana juga jalan pengaspalan butuh batu. Ètek-tek bâto, ghâbây bahan bangunan bâto. Cè' tadâ'-tadâ' rè bâto. Molaè sabbhân, jiyâ. Bilâ sè abudhu' bâto rowa? Allah sè aparèng, Pa'. Jhât kaangghuy embiyan. Kor-kor beddhina jiyâ. Tentukan harga, orang pasti membutuhkan beddhi. Ta' bisa abdhi nyarè beddhi, Kè. Jhuko'en pèghâ'. Kalemar, sèyongan, odhâng, buntu', patabâr ka orèng. Andi' embiyan ca'-oca'an 5.000. Yang penting mau bekerja. Bhender? Kèng pacerdas, kan èberri' otak mèn bân Allah. Mon sè konèng è songay rowa, jhâ' buntu' mon rowa. Biarkan saja mengalir bersama waktu. Patabâr ka orèng sè konèng, patappor pèngghir jhâlân biya'. Bânnè jhuko' rè pakan rè sè kala' bân rè. Mangkana pacerdas dhâddhi orèng. Orèng dinna' bân ta' bân rèng Sorbhâjâ ta' bisa sabbhân, jâ. Hanya terjadi pada orang-orang wali. Wali Allah, salah satu kekeramatannya apa? Nèka bisa iltifatul ardi, bisa melipat bumi. Mangkana Wali Songo makè bâdâ sè Banten, bâdâ sè Jawa Tengah, Jawa Timur, bân arè tapangghi. Karena orang wali tidak membutuhkan kendaraan. Cukup melipat bumi. Alèngka' ka Sorbhâjâ, lèksèr Sorbhâjâ, atèngka' dâpa' rèng wali nèka. Kè Hamid Pasuruan nyabisa ka Kè As'ad Samsul Arifin. Ghâna karettek Kè Hamid, Kè As'ad paham. Ghâna karettek nyabisa. Kalowar Kè As'ad, "Sapowan, sapowan Sokaraja, bâdâ orèng molja entar ka Sokaraja jâdiyâ." Iyâ Kè Hamid akarettek entar. Marè sapowan Kè Hamid rabu langsung. Nompa' napa? Tadâ', pon bâdâ è adâ'na Sokaraja. Mèsem, marè sapowan la. Paham Kè As'ad, arè mon rèng wali. Alhamdulillah, Sutapa nga' rèya kèya satèya. Engko' bâdâ neng è dinna', yâ. Maso' ghulâ, dâri ka'emma kèyaè. Ghi' bâdâ è Poler, maso' ka tèmor, dâpa' ka Karanganyar, Sutapa paham, pon. Jhâ' Kè Malik nyambi Pajero Potè. Bânnè karna wali Sutapa, a-WA ka ghulâ ngebbhân. Para' dâpa' Kè Malik la. Ètemmo bân Sutapa. Bânnè wali, ro. A-WA, ajhârjhâr ka engko' molaè ghellâ' jiyâ. Dâpa' ka'emma pon, Kè, dâpa' ka'emma pon, Kè. Marènta Sutapa, "Dhuliyân konè'en, Kè Malik rabu." Can orèng, "Sih, ma' cerdas." Bânnè cerdas, a-WA la ka engko'. Artinya apa? Teknologi ini bisa membuat kita luar biasa. Jadi, kalau dulu hanya orang wali yang bisa melipat bumi, tapi hari ini dengan kecerdasan manusia, apa? Salah satu simbol semboyan dari Telkomsel, dari HP, "World in my hand", dunia dalam genggaman. HP. Mau tahu berita apa tentang Indonesia? Mau tahu berita apa tentang dunia? Cukup di Google. Bânnè wali satèya. Orèng dinna' abân ta' abân rèng sè bâdâ è Sorbhâjâ. Hari ini bisa kita bicara. Tarètan bâdâ Malaysia, Kè, kerrong, na', VC, video call, langsung nganalè. Arè dengan kecanggihan teknologi. Duh, ya Allah, ma' la jânggu'ân bâ'na. Bânnè sè andi' HP ghânèka, ghulâ ghi' ngènjhâma ka ghânèka marè. Oh, jhâ' engko' mèla bâ'na jâgâ, bânnè, bânnè. Jâ sè andi' HP jâ, dè. Mangkana enga' apa soghina sè andi' pabrik Samsung. Ada Lenovo, ada Apple juga, ada Lenovo, ada Oppo. Laris manis, terjual habis. Semua orang pegang HP hari ini. Sedunia, bukan Indonesia. Pejabat pemerintah nekko' HP satèya. Karena informasi itu penting. TNI Polri neggu' HP, pejabat neggu' HP, kèyaè neggu' HP mangkèn. Rèng tanè sè ngarè' entar ka bu-tebbhu rowa. Nyambi HP sèttong. Entar ka ngon-sèngon, dhu bânnya' sè nyambi HP. Kan bânnya' rèng temmo kerapas satèya nga'ri. SMS sasar-glusar neng è bârâbâ man-dimman nga'ri. Tapi kan persoalan nilai jualnya HP. Mangkana mon dhâddhi orèng pacerdas, bisa ghâbây HP. Engko' abhânta dinna' rèya, ma' bisa kalowar sowara neng è dissa'. Engko' abhânta neng dinna', ma' bisa sowara kalowar ka dissa'. Ini sound system. Ini mikrofon. Dhu bilâ tang sowara sè lèbât neng è mik rèya. Coba pèkkèr, masa' ajhâlân lèbât kabel rèya ka dissa'? Coba bayangkan. Tapè orèng mon sè andi' sound nga' rèya, Pandawa. Ini hanya semata-mata Sutapa aghâbây nga' rèya kaangghuy kepentingan rakyatnya. Malè orèng mon bâdâ sè aparlo ta' bisa aghâbây sound system, sambi la, sambi, can Sutapa. Angghuy, apa polè bâdâ kèyaè. Paranyèng sowara jârèya, malè orèng ngèdhing kabbhi. Itu Sutapa. Mon pajhât lakar, bâdâ orèng malarat, ta' mampu kaangghuy nyèwa sound system, pas sound system soro sambi bân Sutapa, dia Sutapa yang baik. Tapè mon Sutapa ghi' pagghun mènta ka orèng sè rat-malarat ka sound system, jiyâ jhubâ' berarti Sutapa jiyâ molaè rè' bâ'na dinna'. Bâgi la, mon ghâbây nga' rèya, angghuy la, bâgi, Pak. Ta' andi' pèssè bân entar ka engko', bherri'na engko'. Enten ongghuwân. Dhâddhi mon patèngghi palèng jhâ' neggu' terop. Ghâbây anggaran kaangghuy terop. Wah, sè rat-malarat, sè ta' mampu ro. Teropen kèya, parlona malè jembhâr. Berri' sound system kèya, kan itu pasti akan dibutuhkan. Lah, kalau ada kepala desa yang begitu, berarti ngerti kebutuhan masyarakatnya yang ada di desa. Ghi napa bhunten? Arè polè, Pandawa arè, bâdâ mobil bagus ya, B ya. Hah? Bondowoso luar negeri rè, jâ'. Dâ' remma ra bahasa rè ma' Bondowoso luar negeri. Tujuannya dari Bondowoso ke luar negeri. Hebat Sutapa rè. Arè kaangghuy masyarakat pola bâdâ sè sakè', pola bâdâ masyarakat sè ta' mampu entar ka rumah sakè'. Ya, ya, terakhir dengan. Bukan hanya jalur tol Bondowoso Surabaya, Bondowoso luar negeri. Wah, bâdâ tolèsanna luar negeri, wah. Pandawa Transport tujuan Bondowoso luar negeri. Terlè bâdâ bengkong kok, Sutapa. Arè bânnè luar negeri, Pak, beringin deh, ah. Alhamdulillah, ghulâ jembhâr ngabâs sampèyan. Ghulâ ta' pernah pidato sampè' nga' nèka. Sajhâm, 2 jhâm nga'. Jâ' ghulâ sajhâm èkala' her-dâher nga' nèka, 5 juta ghulâ neng Madhurâ. Arè ko' teng-madhetteng kalowar kabbhi rè ko' bân mo'-ramo' sadhâjâ. Mon sè nyama syutingan nongngep ka engko' sadhâjâ tèghâr nga' rè. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ingin diabadikan, Kèyaè. Dâ' remma yâ Kè Malik mon apidato sè bisa ètengghu terros bân ko'. Dengan kecerdasan otak manusia, maka terciptalah alat-alat syuting nga' nèka, video. Dhâddhi makè engko' la marè apidato, video bisa diputar ulang. Apalagi dimasukkan di YouTube, subscribernya banyak. Wah, ollè pèssè bânnya', Pak. Kè Malik cabisna sakonè'. Tapè sè ajhuwâl tang pidatowan rèya bisa lebbi bânnya' bân Kè Malik. Kan berarti sè pagendheng Kè Malik berarti molaè rè. Oh, la, la korang ajhâr ongghu kabbhi orèng. Buka'aghi, Pak. Mara jhâ' totop nga' rè, dâ' remma sè anu. Jhâ' ta' osa, ta' osa gelas. Alhamdulillah. Nyaman, ta' patè pas cè' sowa padâ iyâ rèya. Karna engko' ngabâsaghi plafon rèya. Bagus. Bidik pacemmorna bhâkor sè bâ' è attas nangko'. Ta' patè pas nyengnga' sèng karo kadhâ'na. Para hadir, para rabu, dhâddhi dâ' remma mon terro cerdas, Kè Basujud, ayo. Kè Basujud, "Assalatu wassalamu alaik." Sè la bâdâ masjid tarhim ghu-lagghu nga' roro. Ya Imamal Mujahidin. Ya Rasulullah. Sala daerah jaga, Pak. Jaga, Bu, Bu. Jaga. Kalau ada istri di samping kanannya, ghi' ngèdhâ, sot-kosot pèpèna sè binè'. "Dik, bangun, yuk, bangun. Sholat, Dik, sholat. Ayo sholat, dhunnya akhèrat ko' bân bâ'en, Lè'. È dhunnya wallahi bâ'en tang binè. Paghi' di akhèrat, Lè', pagghun bâ'en, Lè', yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ayo bangun." Akalèya' sè binè'. "Capè' ghulâ, Ka'." "Lho, ko' capè'?" Bâh. Du kalè kan ngantem ghulâ empèyan malem. Can sè lakè' padâ, Lè', ko' enga' sè èlang kèya monteng kèya kajâ-kajâ, Lè'. Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè'. Yâ, rèng binè' èpèkol yâ nga' keddhâl rowa, bah, kadhâna. Dâpa' ka jeddhing, sè binè' ngoca', "Turunkan aku di sini dulu, Mas." Pas ngoca', Bu, tèngghi ka Sutapa. "Demi Allah, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Mas. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ." Nangis, Bu, tèngghi. "Kau tuntun aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridho Allah." Pas èkoto'en kopèngnga Sutapa bân Bu Tèngghi, "Sejak malam ini, Mas, tolong cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas ghellâ' Sutapa, Pandawa. Pas ètajâ' Sutapa ka dâlem jeddhing bân sè binè', "Mas, tolong peluk aku, Mas, karena Allah malam ini." Marè polè Sutapa. Can sè binè', "Bâcana bhâjângnga, Mas." "Enjâ', Lè', nutut, nutut bâktona ghi', Lè', nutut." Adhu, palang. Adâ' lo'-lo' Sutapa. Sala ngèmamin. Allah. Ma' dâ' iyâ patakbir, adâ', karè pocopon, Pa', tèngghina jâdâ' sakalè la. Adhu. Enga' solat. Mon pas bu-èbu, pas andi' lakè, carana ngèmamin pas ghâghâ'. Wah, masya Allah, senneng. Allahu Akbar. Makè mattowana jâgâ. Jâgâ mantona ngèmamin. Carana maca bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè, bah, ta' patè tao, ta'. Imami, Ka'? Iyâ, Lè'. Paloros, Lè', paloros. Sia. Can sè binè', "Loros bân sapa yâ, adâ' orèng sakalè budi, Ka'?" Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'en. Parènta partama la sala la. Mangkana sara takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Can sè binè', "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè, Mas." Arè hadrana bâdâ, dimma hadra? Ta' ngangghuy hadra. Oh, tadâ' hadrana jâ. Can sholawatan biar dingin. Carana dâ' remma mon bân binè nga' rèya, baca sholawat Tibbul Qulub. Malè abâ' rè tennang odi'. Mon ngembhân ana', aghelluk lakè, arèng-ghuring, bacaè jiyâ, malè abâ' tennang. Èpasalamet sareng Allahumma sholli. Dâ' iyâ ro shalawatna. Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Bisa? Ngabâs kebbhi'na ghulâ. Wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ghânèka bâca, terutama ngembhân ana'. Allahumma sholli. Nangès èbhu. Na', terro dâpa' ka Mekkah paghi' bâ'na. Ala sayyidina, deras mengalir air mata. Terro dâpa'a ka makom Nabi, na', Madinah, na'. Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Pas ta' bisa nerrossaghi, nyapcap aèng mata èbhu. Pas acerrèng, "Na', kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekkah, na'. Lo-malolo èbhu, na', sè ta' dâpa' Mekkah." Pas alonca' eppa'na. "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Atolè embu'na, "Sapa sè bâ-tabân bâ'na?" "Yâ, ko' bâ-tabân ana'na." Sè duding eppa'na, "Mon bâ'na ta' kèra dâpa', Ka'." "Arapa, Lè'?" "Rajâ otang bân ghi'." Pas nangès kèya eppa'na. Wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha. Pas èghellu' ana' ghellâ', èciom bân bapa'na, "Betul kata ibumu, Na'. Ko' jhâ' ta' dâpa', Na', ka Mekkah." Pas nangès kèya. Ko' palèng jhâu ghân kottha bârâ' rè' bârâ'. Èsemprot Covid ko', Na', èsemprot Covid ko' buru polè ka Taman Krocok dinna'. Ta' dâpa' ka Bisoke kana ko' rè' bârâ'. Ngennes abâ' rè. Mangkana dâ' remma jâ' anyanyi. Mon neggu' ana' bhâi teggu', "Haredang, haredang, haredang." Pas lonca' eppa'na. "Panas, panas, panas." Ah, para' leddu'aghi raong mon nga' rèrè la. Dâ' remma. Sè bhendher, mon neng bân ana' pabhâghus. Subhanallah. Dâ' rowa. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Bisa, ghi? Coba. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Sareng. Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah. Dhâggi' ghulâ ngonjhâng masyarakat ka'dinto. Ghulâ neggu' patèngghiyân 27 patèngghi dhâddhi bâgiyân. Semua sè teggu' ghulâ nèka 27 patèngghi dhâddhi. Dan kita ada komunitas kepala desa. È Bândâbâsa, 27. È Jember ghulâ neggu' 48, 43 sè dhâddhi. È Probolinggo Februari akan ada kepala desa lagi dengan komitmen ka kaulâ. Enga' ya, engko' mon bâdâ pangajiân, hadir. Kalau satu desa itu jumlahnya 2.000, 3.000, arapa mon gumpa' minta 100 orèng, kok masa tak bisa? Fasilitasi dengan kepala desanya. Satu pickup 20 orang, atau satu truk isinya 50 orang. Ghulâ ngoca' 100 orang. Mon pas per dhisa rèya 100 orèng, maka 20 dhisa berarti 2.000 orang yang hadir ke Nurusam nanti. Kalau 40, maka berarti 4.000 orang. Kita kumpul nanti. Di mana? Di Nurusam, ghulâ mellè tana mangkèn anyar. Ghun-tabun è lao', ghunong-ghunong rè bellè, Bang. Bâdâ kobhurrâ, bân kobhurrâ bellè sakalè, Bang. Kobhur. Ngamok ghulâ mangkèn mellè tanana. Bâdâ remma kobhurân, dinah la bellè ka engko', kabâlâ kapan? Ka engko'. Adressa ka engko' sè tèla. Dinah du'aaghi engko' kabbhi. Ngèrèng, ghi. Memang saya sengaja. Bân apidato mangkèn kabelli tana, kabelli tana. Untuk apa? Majâgâ joglo ghulâ è attas, saya datarkan tanah, ghi bego mangkèn. Untuk itu, pengajian yang ribuan orang akan saya siapkan tanahnya dulu, dan kelak akan saya hadirkan Habib Syekh, ada Syubbanul Muslimin, kumpul semuanya doa bersama di Pondok Pesantren Nurusam. Sanggup kira-kira sampeyan hadir? Nanti Pak Tenggi yang akan memfasilitasi itu. Gini ya, fasilitasnya dari Pak Tenggi. Bân, ya, rèya ta' arapa sambi rè. Ya, Bondowoso luar negeri. Nah, maso' rè pas ka Bândâbâsa. Ètemmo engko', oh, anu rè, anu rè, Pandawa, Pandawa luar negeri rè. Dari Moningan di berarti dâ' iyâ. Moga-moga rajâ manfaat lagi. Empèyan ter ghâmpang rejhekkè. Empèyan ter palancara, èngghi. Empèyan ter pasèhadhâ bân Allah. Moningan ke depan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Akan mendapatkan naungan dan perlindungan dari Allah, termasuk juga Sutapa keluarga dari pasèhadhâ kabbhi, sè ta' rukun, moga-moga parukun marè nèka, bergabung dengan kekuatan Sutapa semua untuk membangun Moningan, bân moga-moga ghulâ bân empèyan ta' gumpa' dhunnya apolong, neng akhèrat ter padâ èpapolong sowarghâna Allah. Ala hadzihin niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Engko' ta' bisa langsung sampè' ka budi karena hari ini ghulâ telpon, pon, ada tamu dari Kalibaru, dari Wongsorejo. Bânnya', pon, compo' ghulâ nè. Sampèyan bân arè coba lèbât ka, mesti bânnya' mobil-mobil. Ghulâ nemmonè tamoy neng attas ghunong. Ghulâ mellè gejjhuk Madhurâ, joglo Madhurâ. Dhâddhi bâdâ dhin Pa' Tèngghi Bluto nèka. Ghâghâ' bengko nèka, konana jhâtè kona kabbhi, sabungko ghulâ. Èbâghi 490. Èbelli bân ghulâ, pas. Dhâddhina, bhenteng-ghentengngân, dufoso èghibâ. Mangkèn ghulâ mellè dâri Boyolali. Joglo pendopo. Lebih bagus bân pendopo kabupaten. Mellè ghulâ 600 juta. Aslinya 900. Jhâ' rajâ jhâtè kona ghulâ. Okeran di atas. Ghânèka dhâggi' menjadi pendopo sholawatan dhâggi' neng kassa. Dhâddhi ghulâ mangkèn apidato nèka, èkabelli bendrat, èkabelli bâta bân ghulâ. Dhâddhi colo' ghulâ nè kalowar semen, kalowar bâta sè nè kalowar. Arè colon Kè Malik rè, dâ' rè. Tao sè tèrè dhâddhi apa, apa dhâddhi bâta, apa dhâddhi ghenteng, apa dhâddhi beddhi neng saka. Ta' tao jâ ko', ollèna sè tèrè bârâmpa bâ' kèra-kèra. Moga-moga rajâ manfaat, ènggi. Bân ghulâ langsung nyo'on pamit ka panjhennengngan, ngèrèng. Mèyodhi bibir rèng monèngan ka compo' ngèrèng. Ta' osa dhâddhi pèssè, Pak. Abdhina sobung pèssè sè ècabisaghi. Wallah, jangan diukur dengan uang, Kiai. Enten. Sampèyan andi' pèssè, ta' andi' pèssè, ngèrèng ka compo'. Assalamualaikum, Kè Malik. Abdhina kerrong ka ajunan. Ghân nyeddhing tanang dhunnya akhèrat, kok. Ghân nyeddhing, mon. Toju'i bengko ta' sadus-todus. Duh, ya Allah. Apa, Cong? Roko' abdhina jejjer, Kiai. Nah, berarti para' ngampong roko'an, Kiai, mon. Ta' arapa, kor la jujur bhâi la. Rus-durus la roko'an, Kiai. La kèra du'en ta' langkong barokah-barokah, Kiai. Iyâ. Kèra majong nyo'on pamit, patotok-patotok sakalè, nangghung dâ' sakalè. San-mèsan ghemmet bân dhân Kiai dâ' sakalè. Nah, nèka bhâi pon, korang lebbi nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng du'a, moga-moga padâ èpasalamet bân Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, sadhâjâ sè hadir, baik kepala desa, perangkat bân ra'yatta samangkèn, Ghustè, pasalamettaghi, ya Allah. Monèngan dari ujung barat sampai ujung timur, selamatkan, ya Allah, dari berbagai macam bencana. Bencana virus corona, bencana gempa tektonik, bencana angin puting beliung, selamatkan, ya Allah. Karena ajunan yang maha menyelamatkan segalanya. Allahumma ya alima ma fis sudur, wahai Zat yang maha mengetahui segalanya. Ya Allah, bânnya' è ka'dinto sè ghi' ta' kompak bân ta' rokon, ya Allah. Tidak ada yang bisa membolak-balikkan hati dari marah menjadi lembut kecuali ajunan, ya Allah. Ya Allah, sè hadir è arè samangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek perurusan ekonomi, dhâghâng ta' lancar, tanè ta' hasèl. Otang piutang yang tidak kunjung lunas, termasuk jhughân ta' rokon satatangghâ'ân. Tidak ada, ya Allah, yang bisa untuk merubah keadaan menjadi baik angèng kobâsana ajunan, ya Allah. Lewat tasyakkuran desa hari ini, dengan celleppa atè, berdoa bhâdhân kaulâ ka ajunan, ya Allah. Sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr sareng ajunan. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè rajâ otang moghâ-moghâ dhuli lunas. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah moghâ-moghâ kabul hajat. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Allahumma rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Saka'ènto bisaos korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.